hayi ayisoze kaloku ayisoze tu ibe ngunomtiritiri ozoba pregnant ngoku emveni kwento awayithetha kuVuyokazi at the end of season 3 nakunto besandoyithetha kuAmahle ku-latest episode yezingane zesithembu. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Uba nikhumbula ke bethu mandinikhumbuze unomtiritiri ngokuya wayexabana noVuyokazi waye wathi uba uVuyokazi wade wamitha okwesibini kuba ecinga uba fanuba lakhe efuna ubamba umpumelelo, ucinga uba fanuba umitho okwesibini kuzawufiksa izinto between them. Sethuka bethunani. And then ke ngoku ku-latest episode yezingane zesithembo uthe uAmahle uzawumitha nomitha ngoba kaloku like unguyebo baba, so uba umpumelelo uthe ufuna umntana soze angamithi ngoba ingathi wenza yonke into inoba ifunwa ke ngumpumelelo. So ngoku ebe live bethunani unomtiritiri echaza ngesituation akuyo unestress. Khanike nizimamelele. Bophuza uJeke. Angiphuzanga uJeke. Like I've been having this feeling like the whole week. Yo guys, I am so stressed. Kinali stress. So I'm like, let me go live and share stress kinali son. Ntse ke tlhatsa kinali nausea. Imagine having a second baby. I'm getting stress. You better not be pregnant, please. Without lobola, sana. Imagine, Lady Londi, don't you dare. I swear, guys. But I'll give you guys an update tomorrow. Yeah, no, I'll give you guys an update tomorrow. If we are having a baby or not. Shoot ungo wasemzumbe bebelet. Ay, bokanjani manje. Amangakho, I'm not lying. Hayi nami benisithi uyadlala ngokundibona le live, but ke njengoba nimva ekupheleni kwale live yakhe uthi I'm not lying. Mhlambi ke uTirelo uyazisuspecta, so ufuna uba abantu bangabe besothuka xa besithi find out uba ukhulelwe nyani, but I think ngabe ku-early kakhulu uba umuntu angabe kanti sezithethe ezo ndaba if ukhulelwe. Hayi ndingancama ngoba kaloku ngulo ebesandokhala kwizingane zesithembu esithi umpumelelo uyakwazi uhlala i-3 months engakhange amondle umntana. Samva umpumelelo sithi yena imali yakhe ihamba iye kwi-debit orders and ngekhe yena abhatalele umntana ozawufika alale ecrèche, so akanayo nje lo mali okanye aplanele umntana osemncinci. So wachaza uTirelo uba kwi-medical aid kamamakhe uSinga, and then ngaphezulu bekhe kwakho imali ekufuneka ibhatelwe andazi noba for medication ethile, and then kuba mama wabanika islip wasisa kumpumelelo. Xa umpumelelo ke zangayihoye loo nto leyo ingathi uTirelo ke waphele eyibhatala ngokwakhe. So andiyazi ke xa ezawuza nowesibini inoba ke uthembele ngantoni, mhlambi ke phofu abazali bazawusapota kwakhona asiyazi. Hayi ndethuka kwa into yoba mna abe kanti mhlambi akazikhuseli because siyayazi umpumelelo uyamithisa. Siyayazi umpumelelo uyamithisa, akadlali neengane. And ke ngoku ngulo besandokuthi Amahle uzawumitha nanku ngoku emithile. Amahle ebetshilo wathi hayi akakabi ready for umntana, and ke phofu ulotyoliwe, so I'm sure naxa nomitha akunocaba into engako. Kodwa ke abantu abaninzi bayamxelela Amahle uba angakhe alinge akhulelwe. Watsho noAmahle wathi yho injalo kaloku once ube nomntana endodeni vele ingabi naxesha lakhe, ingabi nandaba yakho. I'm sure ke naye mhlambi noba sebonile ebantwini abadala kuye akudingeki uba into ide yenzeke kuwe ukuze uyibone. Anyways, khanikhenishwana abanemkholelwana unomtiritiri uba kungenzeka uba umithi nyani okanye nje uyasitsala okanye uyayazi uba sawubaleka sizorekhoda. Mamgobhozi yanibona kwividiyo elandelayo. Bye.